Эггар йоккха проблема, суна хьан хетарехь, къасаман биллахӀи, дуй берш харцахьа бохуш, у нас женская проблема. Зударий вопрос ду вайн. Берзина цӀена а баьлла зударш, суна кхузахь сан зударш цкъалли цӀа цхьаннахь гина бац. Нигде, даже гӀазкхи Москва чу гур бац хьуна кхузахь сан. Кхузахь сан турсиш хьан гучу юйх болабелла уже вай зударш. Ва ла шакка фи залик, ас долуш шуна вай вела веш вац хьо, велха веш хьо. Ты должен плакать. Гайш уже хьан гуча а дих, уже ду аьлла-кх. Нах цец ца болу ши къабилаш. Оцу хьолан тӀе лоьцуш даьш ду вай хьал. «Ва ла янсуранна Аллаху ман янсуруху». Цундела аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам, шайн цхьа вон хӀума гохь, цхьа боьха хӀума гохь шайга хийцалахь, ас хийца аьлла. Ас хьо хийца хьажар догӀун, ас Делан дин хьо толадан гӀертар. Хьайга ца хийцалахь, ас куьгаца маттаца хийца аьлла, маттаца ца хийцалахь, хьайн дагца реза ма хилал аьлла. Хьоьга ца долчу стага Дала де а ца боху, но Ӏалал акъал, ма ялийлахь миска, ма ялийлахь кегий нах, аша, царех болу зударш. ВаллахӀи, биллахӀи, дакъаза мега ма бу шу. Хаза дин долуш, хаза ха ялочу хенахь дац, хаа хайца царна дӀадаржа а деш, шу дуй, шу. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла, духи а тоьхна араяьлла зуда юй, ас зани ю аьлла пайхамар. Духи а тоьхна араяьлларг зани, кхахьпа ду аьлла цо. Хьуна муха хета хӀунца араяьлла, зуда араяьлча? ТӀаккха аса мила ву, аса-м кхахьпа хилча а? Аса хӀун аьлла ара? Аса шена тӀаьхьавалийта, аса хӀун аса шена дайта цул тӀаьхьа, аса я дайна, важа я дайна. ВаллахӀи, я дайна. Яцара шен цӀа хьенехь, шен духар ларайнехь, шен цӀог ларайнехь, иза яцара. Аса зуда ю, да, зудчо я зелёный латте, я красный латте, зуда ю. Женщина, она включает зелёный или красный. Если она говорит «да», этот пёс бежит за ней. Если нет, он не побежит за ней. Это известно, хууш ду. Аса зударш вай чуьра арабийцаш бу. Вай йижарий а бууш, вай шичой а бууш, вай мехчой а бууш. Вай дин дийцарх, вай дин бахарх бала бац. Вай массеран у каждого свой, со Ӏаш волу церан. Хьо къахьега деза, хьо болх бан беза. Хьо велха веза, ахь Деле доӀа дан деза. Я Дела эгӀазгара, вай кху махкана тӀера, валлахӀи, биллахӀи, яц дӀаялаза. ВаллахӀи, биллахӀи, яц. Аса зударш иштта мел бу дӀаялаза. Ну, кху махкара вай, оцу гӀала юкъе ваьллачул тӀаьхьа дин бала болуш волу саг. Дог лаза а даьлла, хьал цӀа вогӀу вац. Дог лаза а даьлла. Кхарам саг дин чуьра хьан ара воккху милла. Они любого мужчину дин чуьра хьан ара воккху кхара. На уровне государства дийца дезаш ду ас, дийцуш ду ас. Всё равно цунна гӀалаш хӀума дац. Вай балан боккха бала хӀун бу? Боьрша нах тӀера белла дӀабовлар ду. Уьш совцо да вац. Уьш хьан арабевлла дукха бу. Яъни, почти что 20-30% боьрша нах я белла, я арабевлла. Цундела уьш биснарш. Зударш бу-кх, церан дин дац. Накъисина дин, накъисина ал-Ӏакъл аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам, зударех. КӀезиг хьекъал ду, кӀезиг дин ду зударий аьлла. Накъисина дин, накъисина ал-Ӏакъл. КӀезиг дин ду, кӀезиг хьекъал ду зударий. Дала уьш нийса бойла-кх. اللهم اهدنا، اللهم اهد شبابنا واهد فتياتنا يا رب العالمين. اللهم تول أمرنا. Шен лаьлата лаьцна, шен ца лаьлата ма лаьцна. Это ихнее дело. Хьайна ма тов, хьайна ма тов, ахь хӀун а леладе хьан хаьара, хаал хьан. Хаал хьан. Цхьаммо, да, валлахӀи, биллахӀи, вай новкъа хета эшам дац. Хьо саг, хьо хьайн чохь да ца хилар, ас хетара хьо новкъа. Хьо иштта чӀогӀа хьайн къонах велахь дац. Он защищает свою слабость. Конечно, надо воевать. Конечно, надо делать войну. Конечно, надо гӀорта веза цигахь. Цхьанне а дац атта гӀуллакх дӀакхехьа. Но аса дан дезаш хӀума ма ду аса. Аса ца дича цунах хилча долу зе вайна гуш ма ду. Ара а довлий хьовсийша, вай кегий ма дац. Оцу гӀали чохь лаьттарг хьовсийша. ТӀаккха аса дин кхузахь цхьа агӀор бевлла цхьа, а дуьхьара, а дӀанехь бевлларш бац. Уьш дин дуьхьал бевлла нах бу-кх тӀаккха. Уьш дин дуьхьал бевлла нах бу, аса вай динна ду, аса массо а дин, стигалара Ӏадоссана долу динна дегӀ дӀакхулладе аьлла хилла-кх. ХӀинца вай Ӏеначу хенахь, оцу меттачу Ӏеначу хенахь, валлахӀи, бакъ ма ду, меттачу Малакан бохуш, Малакан яхь бера вай лулахо гӀазкхи. Цкъа а цуьнан дегӀ гина яц, бацара со оцу гӀазкхи зударий. Керста Ӏедал хилла, хьалха керста дин хилла, ду, дегӀ дӀакхулдар. Прелюбодействие, зина хьарам массо а дин чохь. Хьарам аз хилахь аьлла, оцу тӀебоьдуш болу, оцу хьарам тӀебоьдуш болу некъ бац аза хьарам бохьана аьлла. Дала Къуръан чу аьлла: «Ва ла такърабу зина», аьлла. Дала зина ма де ца аьлла. Зинан юххе ма гӀо аьлла. ХӀунда аьлла, хьо зина юххе веда, хьо зина хьан дерг долу дела. Зина юххе боху хӀун ду? Аса зина юххе воьдуш долу хӀума дуй, аса хӀуманах ларле боху хьоьга. Зудчо шен агӀонгахь шен дегӀ кхулде, бӀаьргаш ларбе, мотт ларбе, боьрша стаго хьайна шена доцучунна тӀехь ма вала. Хьо яло гӀерташ велахь, яли арахь, Ӏовдал стаг мила ву? Арахь лелаш волу стаг, арахь зударш бабаш волу стаг вац, аса Ӏовдал ву-кх. Аса ву-кх Ӏовдал, который выбирает себе мать своих детей. Ту, которую мы назвали. Что может родить эта женщина? Что может она родить? ХӀун елар цуьнга? Шахвате хьала иза кхехка а кхехкаш, дац ши кот машина, она не знаю, бохуш леша. Что она может родить? Какое поколение она может создать? Цундела баха Ӏелин нах, аьлла зуда яц, иза мадраса ю шуна баха. Женщина — это школа. Кто её воспитал хорошо, женщину, значит, он выпустил хорошее поколение. Выпустил хорошее поколение в будущем, хороших выпускников он сделал, да, тот, кто воспитал женщину. Цундела, когда и общество йохо гӀертачу хенахь дац, йохо шега зуда ю. ХӀун а дина аса араяккха, вытащить её из дома. Ӏала анна Дала Къуръан чохь баха: «Ва къарна фи буютихинна, ва ла табарражна табарружал джахилиятил ула». Шайн чохь Ӏайш баха. Ара ма довлайш, оцу джахил заманца чохь цунна ара лезаш болу хьашт дац. Хьо ара яьлла, хьайн дегӀ хӀулдай ара яьлла. Дуккха а кегий нах бу, дуккха а кегий нах бу, зуда яло йиш йоцуш. Зударш беза а безаш. А цара хӀун до вай ма-аллара, хьо меца волуш волу стаг вац. Цунна иштта хьан йоӀ-м иштта дӀагайтар муха ду, иштта йоӀ-м, хьан, дӀа. Иштта дукха цо оцу зудчо лелош волу хӀума дац. Иштта цӀога а лестош йоьдуш ю, окхо хӀун дан деза цунна? Что он должен сделать с этой сволочью? Вай дела-м дела, это закон, это, и что? Она дразнит. Сколько глаз попало на эту женщину, неӀалт хилла цунна тӀе. Ала пайхамар, алейхиссалату, ара аьлла, зуда. Ара, шен дегӀ гуча а деккхина, ара аьллачул тӀаьхьа. А фитнат дан. Аса цӀе яллалц Дела неӀалт цунна тӀехь ду бахакх. Цул тӀаьхьа я йогӀи, суна жайн даьккхахь, суна бийшина аса хила важа бу. Хьо шайтӀа ду хьо лелаш, ты ходячий шайтан. Хьуна хӀун жайна деза? Иди отсюда. Ты приведи себя в порядок. Суна куьйгах важнехь веза, окху меттачу хьалхи. Хьагуш куьйгаш бу. Окху меттачу хьагуш еккхина. Сейчас пришла лечиться. Ты шайтан, ты шайтан. Иди отсюда. Массо-м хьаэца ле вайн Дала дуьхьал дӀадар лууш хӀума дац вайн. Не хотим ничего. Я вайн, вай хила пайда, я цӀийна чохь паргӀато, Делан къинхетам, элчане, массо а хьаэца лууш ду вай. Дуьхьал хӀума дан лууш бац. Даа мерза ле, хьан гучудаьккха, шен дегӀ хьан гучудаьккха ле, шахваташ лийцайта ле. Цул тӀаьхьа дӀахьаьжжиг, хьахьаьжжиг шайтӀа кхетта, шайтӀан хьош кхетта. Валлахи, билла, шу шайтӀанаш долу дела. Шу чохь лаьтташ берш ма ду шайтӀанаш. А? Боккха бала бу ас. Валлахи, биллахи бу ас боккха бала. Цул боккха бала окху махкахь бан ма бац. Вплоть до того, пайхамар аьлла, алейхиссалату вассалам, цхьа зама йогӀу шуна, аьлла шен асхьабашка. Бакъдерг дац, нах харцдеш. Харцдерг нах бакъдеш. Сий долуш верг, нах ӀатоӀош. Сий доцуш боьха хӀума нах хьалайоккхуш иза гӀаза. Ас санна долу хӀума йоккхуьйту болуш ма дац аьлла. ГӀайга долуш ду аьлла. Будет аьлла. Зударш лелаш болу цӀийнан дай, шен зудабераш лелаш волчу оцу дений, оцара санна къа ца хир дуй? Валлахи, биллахи, хир ду. Церан кхин хьенан къа ду ас? Дала Къуръан чохь ма баха. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ларде шаьш, шайн гонах, шайн чуьра берш бац, цӀерах. А цӀе хӀун ю баха, а цӀе жоьжахати Дала лардолу. ТӀулгаш а, дегӀмаш а догуш. Оцу цӀерах ларде шаьш, шайн цӀера берш. Бу дера. Муха бац? Къа муха дац? Денний, ненний кхин хьенан дац? Оцу дас-нанас пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كل مولود يولد على فطرته, аьлла. ХӀора дина долу бер шен фитратаца, по своей природе рождается, цӀена. وأبواه, цуьнан дас-нанас, يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Цуьнан дас-нанас я цуьнах жуьгти вахана, я цуьнах керстаг вахана, я цуьнах язычник вахана. Яъни боху кху ду, оцу цуьнан дас-нанас дӀахьовзадина, дӀабоьдуш бу-кх уьш баха. Церан ма кхин хьенан ду къа? Ди де, церан къа муха дац? Кхин ма эшан ца оьшура вайна Дала. Вай хӀаллакбан а тоцу. Цхьаммо ван а вена аьлла баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эггур чӀогӀа Ӏибадат дан лерах шена аьлла баха. Хьовсалаш, хьовсалаш. Пайхамар шина дашца муссам хьалийча. Эггур чӀогӀа Ӏибадат дан луш ву аьлла. Ву аьлла. Хьарам хӀуманах ларле аьлла. Эггур чӀогӀа Ӏибадат деш саг ву-кх аьлла. اتق المحارم تكن أعبد الناس. Хьарам долчу хӀуманах хьо ларле, хьо эггур чӀогӀа Ӏибадат деш волу саг. Хьо а ларвахь, хьайн чуьра берш а ларбахь. ХӀун еза аьлла, шен духар а юха, аре, аре яьккхина, зуда цуьнга тӀаьхьа шетиш еш нах, баккхий берш. Валлахи, биллахи, таллахи боху, боккха зуьйга бу. Чохь еш цхьа боьха ма йолуш, чекхйолуш цхьана йоӀана, хьуна хилла иштта висина бохуш, йоккхачу саго дийча ма хеза, сан лергиш. Хьажа, хӀун гайта гӀерташ яра? Йоккха саг цхьа ког каш чохь болуш. На котором на лице уже написано, шен юьхь тӀе дерг пайхамар аьлла бу, Ӏалайхиссалату, цхьа саг тӀе вахчара. Оцу жоьжахати цӀера юьхь тӀе юха цунна тӀе. Уже на её лице уже оцу цӀера дуй, оцу цӀера уже шен там ганаш уже боьха хӀума. Это сволочь старая. Она прожила сама как сволочь и хочет, чтобы все люди были такие. Ла ма ца ле, ша шен царна багайта ма ле нах. Сайн лергашна хеза суна хӀума. Аса боккха бала бу шуна аса. Вайна боккха бала бу шуна, Делан оьгӀазлон тӀера дӀаяьлла яц шуна. ДӀахьаьжча цхьа зуда Ӏаьржа шуьга тийша йоцуш яц шуна. ДӀахьаьжча цхьаъ иштта хьан цуьнга хьан гучуяккхаза яц шуна. Ни одной женщины иштта хьан. Ӏала анна хьарам доху хӀокху меттехь хьалха дегӀ хьагайтар. Бершат стеган Ӏаврат ер ду аьлла. Зудчийн Ӏаврат ши кегий юьхь ю аьлла. ХӀинца вай иштта арадевлахь мел эхь дара, аса зудчун ерриг цӀена аьлла, ара яла, схьа а эхь дац. Бу, бу, накха а ду хьан гуш. Ян тӀелатайна, я цхьа эггур, оззайн тӀе юьсу, бет мелар, мелар, межа хьан гуш а яккхий. Ючу. Цу новкъа хетар гу ду хьан? Ӏовдал хӀуманаш яц, дин доцуш бара, хьекъал доцу. Царна тӀаьхьа бара, уьш бала а беш, Ӏаш бу. Шайн чохь деши санна болу зударш буй? Деши санна болу зударш, дин доцуш. Сидят дома. Никто их не забирает. А? Пайхамар мел йолу зуда ваххабист хилла тӀаккха, асхьаби зударш ваххабисташ хилла. Вай дедай зударш ваххабисташ хилла. Это надо не путать Гоголя с Гегелем аьлла баккха цхьаммо.